Bore da, croeso cynnes I bob un ohonoch chi bore yma. Braf iawn gweld pawb. Diolch I Dewi am ddod ato ni. Dyn ni'n croesawu Dewi. Dyn ni wedi elwa o'i gymdeithas a'i weinidogaeth dros y blynyddoedd ac yn ddiolchgar unwaith eto am gael iddo ddod ac am iddo paratoi ar ein cyfer ni y bore yma ac yn gwyddio bydd bendith Duw ar y gair. Felly, beth sy'n digwydd wrthos yma? Heno, mae'n gyfarfod ar Zoom am 5 o'r gloch, fel arfer. Felly, trowch I fewn, os gwelwch yn dda. Gewn ni ystyried beth mae Dewi wedi cyflwyno I ni y bore yma. Fori, mae yna tîm yn mynd I fewn I ysgol Hirael, yr andre gorau, felly gweddiwch dros hwnnw. Wythnos I fori, fyddwn ni'n mynd I ysgol Efeinol a ysgol Rhiwlas. So dwy ysgol felly wythnos I fori. Dros Fercher, mae gen I cyfarfod gweddi am 6:30 a hwnnw ar Zoom. Wedyn cyfarfod merched bore Sadwrn, dwi'n cymryd, a mae hwnnw yn tŷ ni, yn Penegarreg bore Sadwrn am 10 o'r gloch. A wedyn, byddwn ni'n cyfarfod yma wedyn bore Sul nesa yr un amser a fi sy'n gyfalu am yr cyfarfod yna. Just chydig o bethau I fwrw ymlaen. Mi fyddwn ni'n gyrru e-bost I chi am digwyddiadau sydd ar droed felly am mis Rhagfyr. Ond mi fydd yna gyfarfod deuluol bore Sul Rhagfyr y 19. So mae hwnna'n mynd I fod yn wythnos cyn y Dolig. Felly bydd hwnnw a Rhagfyr 19 yma yn yr ysgol. A dyna'r cyfarfod ola fydd wedyn yn yr ysgol tan y flwyddyn nesaf, blwyddyn wedyn. Bore Nadolig I hun, mi fyddwn ni'n cyfarfod yn Neuadd Rhiwlas am 10 o'r gloch. Ac wedyn bore flwyddyn newydd byddwn ni hefyd yn Neuadd Rhiwlas am 9:30. Felly, fel o'n I dweud, bydd yna chydig mwy o wybodaeth yn dod I chi ar gyfer digwyddiadau mis Rhagfyr. Dyna'r cyfan. Hefyd, na I dderbyn eich amlenni chi os ydych chi yn dymuno rhoid nhw I fi y bore yma. Gawn ni weddio. Diolch I ti o ddiwein tad am cael cyfle I ddod at ti y bore yma. Diolch bod ti wedi rhoi diwrnod I ni. Ti wedi I drefnu fe fel bod e'n llesol I ni I ddod ata ti. Ti wedi gofyn I ni sancteiddio'r dydd, I osod o'r neilltu ar dy gyfer di. A dyn ni'n diolch I ti am dy ddoethineb, a dy fendith ar y math yma o drefn, lle bod ni arglwydd yn gallu gorffwyso yn gorfforol, gorffwyso yn ysbrydol hefyd a cael maeth a ein bwydo yn ysbrydol gen I ti. Diolch I ti arglwydd am dy ddoethineb. Ac ar gyfer ein cyfarfod bore yma o ddiwein tad. Nid yn unig, dyn ni'n diolch bod na gyfarfod yn digwydd fel hyn ar fore Sul. Ond dyn ni yn gweddio hefyd bydd dy fendith di arno ni yn helaeth ysgwelyd I fod yn dda. Dyro ni yr ysbryd glân. Bydd gyda dewydd o fe'n harwain ni nawr ac ein harwain ni at y gair. A byddwn ni arglwydd yn dyrchafu yr dy enw di o Dduw ac enw'r arglwydd Iesu Grist yn ein plith. Dy goniant. Amen. Diolch yn fawr Dafydd am y croeso. Yn braf cael bod yma eto. Ac ategu'r dymuniad yna bod gair Duw yn fuddiol I ni. Mae'n deud hynny wrthon ni bod o wedi roi ar gyfer bod yn fuddiol. A dyna gobeithio ydy'n gweddi ni bob un o'na ni. Bod ni'n profi hynny, gweld hynny, hefo'n gilydd bore yma. Dwch ni gannu'n hemyn cynta. Lot o bobl yn gallu dyfynnu'r cwpled cynta. A Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man. Da ni'n clywed hwnna o bob cyfeiriad. O mae angen cofio, nesaf I wefe o bawb at enaid gwan. Os da ni'n teimlo fel na bore yma yn eneidiau gwan, a dyna da ni, wel, wrth law o hyd.
i wrando cri. Nesau at Duw sy'n dda i mi. Diolch. Colli'r papur o'n sy'n dweud beth i trefn y choedfa chi, ond dwi'n meddwl bod chi'n disgwyl mi ddeud stori wrth y plant. Dwch ymlaen. Wel, bore da blant, mae'n ofnadwy a neis eich gweld chi. A dwi'n cymryd bod chi wedi cael ysgol Sul bore yma. Mae'n ofnadwy o bwysig bod chi'n dod i'r ysgol Sul. A mi ddudai wrthach chi pam wan. Dwi'n hen dydw. Y cysur mawr i fi ydy bod chi'n meddwl bod pobl 25 oed yn hen. A wedyn dwi'n mynd i gystadlu fo nhw nag dw. Ond mi ydw i yn hen. Ond da chi'n gwybod be? Dwi'n dal i gofio adnoda, emyna, hanesion o'r Beibl, ond nes i ddysgu pan o'n i yn eich oed chi, a llai na hynny. A dwi'n dal i cofio nhw. A maen nhw weithiau mewn bywyd yn ofnadwy o werthfawr. Dwi'n mynd deud hyn wrth bawb, ond dwi'n canu weithiau i mi fy hyn yn y car pan dos a neb arall yna. Da chi eisiau clywed y gan dwi'n canu weithiau? Dwi'n canu fel canar aderyn. Da chi'n gwybod ti? Yn hapus yn ymyl y chi. Yn hapus yn ymyl y chi. Yn hapus wrth feddwl fod Iesu yn geidwad i mi. Ac o'n i tua 4 oed neu 5 oed pan nes i ddysgu hwnna gyntaf. A dwi'n dal i chofio hi. Da chi eisiau rhoi clap i mi? Da iawn, diolch yn fawr. Dwi'n heiddi clap am hynny. Ond stori arall dwi eisiau ddeitha chi bore yma. Da chi'n hoffi pêl-droed? Mae dda bo chi. Does o'n lot o ddim byd arall ar teledu nag ys dyddiau yma. Ond dwi'n cofio pan o'n i'n hogyn bach, tua 11 oed. Wedyn mae hynny tua be? 54 o flynyddoedd yn ôl. O'n i wrth y modd efo pêl-droed. Dyna be'n i'n neud bob nos ar ôl dod adro'r ysgol. Fi a criw o ffrindiau ym Mhen y Groes, Sir Gaernarfon, da chi'n gwybod lle mae fanno'n iawn, yn chwarae pêl-droed. Bob nos, ha a gaea, oedden ni byth yn chwarae cricet, pêl-droed oedd y gêm. Ond da chi'n gwybod be? O'n i'n meddwl bod fi'n chwarae dda, bod fi'n gallu chwarae pêl-droed. Da chi eisiau stori drist? Da chi eisiau gwybod rhywbeth trist?
ches i erioed fy newis i chwarae i dîm pêl-droed. Be ydych chi'n dweud? Ar wahân i unwaith. O'n i'n perthyn i'r urdd, i aelwyd yr urdd. A ges i newis i fod yn aelod o'r tîm. O'n i wrth y modd, o'n i newid â sgidiau pêl-droed newydd. Dwi'n cofio enw'r sgidiau hyd yn oed Adidas Santiago oedd enw'r sgidiau. Ac o'n i'n ei sgwrio nhw, ac yn ei llnau nhw, ac o'n i'n gwneud hynny efo sgidiau bob dydd, y mam y ffrio, ond o'n i'n ofnadwy o falus o'n sgidiau pêl-droed. A mi gaethon ni gêm, dwi'n dweud hyn y sydyn fan, gaethon ni gêm tîm pêl-droed, aelwyd yr urdd, pen y groes, a fi yn aelod o'r tîm, meddyliwch, a cael mynd holl ffordd i bellta'r byd i Bryn Syncyn, Sir Fôn, i chwarae yn erbyn tîm pêl-droed aelwyd yr urdd, Bryn Syncyn. A wnaethon ni chwarae gêm, dwi'n dweud o'n sydyn, wnaethon ni chwarae gêm, de. Dach chi eisiau gwybod be oedd y sgor? Pêl-droed oedden ni'n chwarae. Y sgor oedd 13 iddyn nhw, 1 i ni. A meddyliwch, dwi'n dal i gofio. Dwi'n dal i gofio. Ond da chi'n gwybod be arall wnaethon ni ddysgu? Gaethon ni ryw sausage rolls a ryw oranges ar y blechi, oedden nhw'n dau ddim byd, ar y diwedd. Ond yn ystod yr amser yna, wnaethon ni ffendio allan bod y reffari yn dod o Bryn Syncyn. Waeth na hynny, 2 o'i hogia fo, oedden nhw chwarae i'r tîm. O gynnon ni'n gobaith nag oedd. O gynnon ni'n gobaith, dim syndod bod y sgor yn 13-1. Oedd y reffari yn herbyn ni. Negas y Beibl drwyddo draw. Negas y Testament Newydd yn hollol glir. Gwrandwch ar hwn. Mae Iesu Grist o'n hochor ni. O'n hochor ni. Da ni'n gallu meddwl, plant a pobl mewn oed weithiau, bod Duw yn herbyn ni. Bod Iesu Grist yn herbyn ni. Negas y Beibl, negas yr Efengyl, negas y Testament Newydd ydy bod Iesu Grist o'n hochor ni. Mae wedi dod yma i fod yn un ohono ni. Da chi'n gwybod beth, dwi'n mylecio defnyddio rhyw bethau fel un, fel arfer. Ond, mwyn y stori pêl-droed neu ddeud o, mae o fel cael 5 Gareth Bale a 5 Aaron Ramsey a fi yn y tîm. A chi, os nhwch chi gredu a roed eich ffydd yn Iesu Grist, ar y tîm yna da chi hefyd. Tîm lle mae Duw ei hun, Iesu Grist ei hun, o'n hochor ni. Da ni'n gwybod hynny, dwi'n gorffan wan a da chi wedi gwrando yn dda. Da ni'n gwybod hynny oherwydd bod o wedi dod yma i fod yn un ohono ni, ond oherwydd hefyd be mae o wedi wneud drosta ni. Mae wedi byw drosta ni oherwydd bod ni'n methu byw i Dduw, pawb ohono ni, dim ots sut da ni'n edrach. Pawb ohono ni, da ni'n gallu byw i Dduw fel da ni fod i wneud, ond mae Iesu Grist i wneud o drosta ni. A wedyn mae wedi marw eto drosta ni. Talu'n dyled ni, cymryd y gosb am be da ni'n heiddi, arno fo'i hun. Fo'n cymryd y bai ar gam. Mae'n beth mawr dydy pan ydych chi'n cael bai ar gam. Mi ddaru Iesu Grist gael bai ar gam. A'r peth mawr ydy, nath o ddewis cael bai ar gam drosta ni. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Da chi eisiau mynd yn ôl i'ch set rwan. Da ni'n troi am yn darlleniad. Neis eich gweld chi blant, diolch am wrando. Da ni'n troi am yn darlleniad i Efengyl Iesu Grist yn ôl Luc ar paragraffa cynta. Fyddai'n troi nôl yn y munud i Efengyl Mathew ar 6 benod, ond da ni eisiau canolbwyntio bore yma ar Gweddi'r Arglwydd, sy'n da ni'n alw'n Gweddi'r Arglwydd, ac ail hanner Gweddi'r Arglwydd. Ond yn y fan yma, yn Efengyl Luc, mae Iesu Grist yn ailadrodd mwy neu lai, air am air, yr geiriau yna, ddudodd o'n y bregath ar y mynydd, Mathew pen o 6 ydy hwnna, ond mae yna gyd-destun arall i'r geiriau yn y fan, neu'r weddi yn y fan yma.
Felly, Efengil Iesu Grist yn ôl Lyc, penod 11 ar adnod gyntaf. Dwi'n darllen o William Morgan. A bu ac efe mewn rhyw fan yn gweddio, pan beidiodd, ddywedid un o'i ddisgyblion wrtho, arglwydd, dysg i ni weddio, megis ac y dysgodd Iwan i'w ddisgyblion. Y cyfeedd wedodd wrthynt, pan weddiwch, dywedwch, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni o ddydd i ddydd ein para beunyddiol, a maddau ni ein pechodau, canys yr ydym ninnau yn maddau i bawb sydd yn ein dyled. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Ac efe addwedodd wrthynt, pwy ohonoch fydd iddo gyfaill ac ato hanner nos ac addywed wrtho, o gyfaill, rhoi mi dair torth, canys cyfaill i mi a ddaeth ataf wrth ymdaith, ac nid oes gennyf ddim i'w ddodi ger ei fronef. A gyntau oedd i mewn yn atab yn dywedyd, na flina fi, mae'r drws yn geuad a'r plant gyda mi yn y gwely, ni alla fi godi a'i rhoddi i ti. Rwyf yn dywedyd i chi, na chyfyd efe ar rhoi iddo am ei fod yn gyfaill iddo, eto oherwydd ei deyrni, efe a gyfyd ac ar rydd iddo gynifer ac sydd arno ei heisiau. Ac yr ydwyf yn dywedyd i chi, gofynnwch a rhoddir i chi. Ceisiwch a chwi a gewch. Cyrwch ac fe a agorir i chi. Canys pob un sydd yn gofyn sydd yn derbyn. Y neb sydd yn ceisio sydd yn cael. I'r hwn sydd yn curo yr agorir. Ac os bara a ofyn mab un ohonoch chi sydd yn dad, a ddyru efe garreg iddo, os pysgodyn, a ddyru efe iddo sarf yn lle pysgodyn, neu os gofyn efe am mwy, a ddyru fe sgorpion iddo. Os chwychwi gan hynny, yr rhai ydych ddrwg, a fedrwch rhoi rhoddion da i'ch plant chi, pa faint mwy yr hydd eich tad o'r nef yr ysbryd glân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Ychwanegau Dewi fendith at y darllan ar gwrando yna o'i air. Yn hael emini, dewyllus di iawn eler, ti sy'n gwybod ar glwyddior, beth yw uchder y mynyddoedd a pha mor arw fydd y môr. Bodlon ydwyf i wynebu gyda thi. Diolch am or.
Ac o, dyna fraint i ni dadnefol ydy cael dynesiad at i ar hyd llwybr gweddi at orsedd gras. Da ni'n diolch am gael bod yma. Da ni wedi diolch yn barod am gael bod mewn oedfa a cael bod mewn oedfa arall. Ond ydyn ni ddim am fodloni ar hynny chwaith. Da ni'n dymuno cael dy gwmni a nesau at ti a gwneud yn fawr o'r ddarpariaeth rhyfeddol yma sydd gen ti ar yn cyfar ni fel pechaduriaid. Bo ni'n gallu dod at Dduw, at y brenin mawr, at lywodraethwr deiar a nef, at Dduw rhagluniaeth a iachawdwriaeth dyn, at y Duw sydd yn sanctaidd ac yn lân ac yn berffaith, gymaint felly fel na fedri di edrych ar bechod. Ac eto, y Duw hefyd sydd yn gwahodd ni ac yn cymell ni i ddynesu at ti ac i wneud hynny fel da ni'n wneud eto bore yma, yn enw ac yn heiddiant ac oherwydd bod na un arall sydd yn fodlon sefyll wrth yn hymyl ni ac wrth yn hochor ni i bledio ein hachos ac i eiriol droson ni. Gwyn ein byd ni yn wir. Da ni'n gofyn hyd yn oed rwan, hyd yn oed yn ystod yr eiliadau yma rwan, ar ei ti argraffu rhyfeddod y gwirionedd yna, ar yn calon ni a'n meddwl ni. Da ni'n gofyn hynny, oherwydd bod ni hefyd yn dymuno cyffesu, ger dyfron, bod yn golwg ni arna ti ac ar yr efengil, ac ar y gwaredwr, ac ar yr hyfeddod yma sydd yn perthyn i dy ras di, bod yn golwg ni yn gallu pylu, bod yn calonna ni yn gallu bod mor oer. Da ni yn cyflwyno'n hunan a'n gilydd i ti yn yr oedfa yma ac yn gweddio eto dadnefol y bydd dair di'n fuddiol i ni. Does gynnon ni ddim byd i ddeud wrth yn gilydd o ran yn hunan. Ond ydyn ni'n diolch i ti, dy fod ti'n dymuno siarad efo ni. Dy fod ti'n dymuno ein cyfarch ni. Ac am hynny ydyn ni'n gweddio. Dyna ydyn ni'n geisio ac yn dymuno i geisio bore yma. Ti'nynabod ni, bob un ohono ni. Ti'n gwybod yn iawn beth sy'n mynd ymlaen yn bywyd ni. Ti'n gwybod yn iawn am ein pechod am heion a'n cwestiynau. Ti'n gwybod am yn crwydro ffôl. Does ddim byd fel na amdano ni sydd yn guddiedig i ti. Ond dwi ti hefyd yn gwybod am ein gofidia ni. A'n gofalon ni, yn profedigaetha ni ar pethau yna sydd yn gallu gwasgu arna ni. Mae yna rhyw gan bach yn Gymraeg sydd yn deud bod yr esgid bach yn gwasgu mewn man na sgwyddoch chi. Ond da ni'n diolch i ti bore yma na dydy hwnna ddim yn wir amdana ti. Dy fod ti'n gwybod. Ac am hynny dadnefol ydyn ni'n hyderus dy fod ti'n gwybod hefyd beth i'w ddweud wrthon ni. A sut i'w ddweud o. Ac ydyn ni'n gofyn rwan am gael gosod yn hunan o ran yn hysbryd, o ran yn hagwedd a'n hymarweddiad. Gosod yn hunan o dan weinidogaeth, dy air di. Wyt ti'n gorchymyn hynny i ni? Da ni'n gofyn byddwn ni mewn ysbryd priodol wrth i ni ddod i oedfa arall a dy geisio di. Da ni yn cyflwyno'n hunan a'n gilydd, ond da ni ddim chwaith yn anghofio'n bobl eraill.
Da ni falch o'n cyfla ac yn cymryd at yn cyfrifoldeb i gyflwyno teulu, ffrindiau, pobl eraill pwy bynnag ydyn nhw gwyddon ni amdanyn nhw, sydd angen i ni i'w cofio nhw ger dyfron. Da ni yn meddwl am bobl sydd yn sal, da ni'n meddwl am bobl sydd mewn profedigaeth o unrhyw fath, rhyw gymylau duon dros di meddyliau, a'i calonau, a'i heneidiau, ac y mae bywyd yn gallu bod yn anodd ac yn boen. Da ni'n cofio'n arbennig am bobl sydd tu allan i dy deyrnas. Eto yn deulu ac yn ffrindiau ac yn bwy bynnag. Ac ydyn ni'n cymryd y cyfla yma i'w cyflwyno nhw hefyd i ti. Ac yn gofyn am i dy ras, a thefengil, a thysbryd, a thwendith i cyrraedd nhw. Ella bod ni, a mi ydyn ni'n cyfadda yn bod ni weithiau, ella'n bod ni yn anobeithio. Ond ydyn ni'n diolch i ti. Dy fod ti drosodd a throsodd yn dair, yn dweud ac yn dangos i ni, nad oes na neb tu hwnt. Nad oes na neb yn rhy bell. Nad oes na neb yn rhy galad. Da ni'n cyflwyno gwaith efengil Iesu Grist yn yn gwlad fach ni i dy sylw, yn y dyddiau da ni yn byw yn nhw. Da ni'n gofyn y byddi di yn gwrando ein gweddi ni, a'n hiraeth ni am newid hinsawdd ysbrydol ein gwlad. Y bydd ein cyd genedl ni yn hiraethu ac yn sychedu am y dŵr bywiol sydd i'w gael yn Iesu Grist yn hytrach nag am unrhyw beth arall. Beth bynnag da ni'n ialw fo, sydd bynnag da ni'n cyfeirio ato fo, da ni'n gofyn am dywalltiad nerthol o iddo dy ysbryd glân. I gasglu pobl o un i un i mewn i dy deyrnas. Ac y cawn ni eto weld dyddiau gwell a dyddiau gwahanol. Da ni hefyd yn cofio am y byd yma da ni'n byw yno fo. A'r helyntion a'r rhyfeloedd. Da ni'n cofio am y sefyllfa, dal i gofio am y sefyllfa yn yr Wcrain, ond mewn gwledydd eraill hefyd, lle mae yna ryfel, lle mae yna newyn, lle mae yna... Mae'n ymddangos i ni ar un olwg fod anghyfiawnder fel petaion teyrnasu. Da ni cyflwyno arweinwyr gwledydd ein byd, sy'n gorchymyn i ni wneud peth fel hyn, ac yn gofyn am ewyllus a dymuniad a doethineb i ddod â gwell dealltwriaeth rhwng dyn a'i gyddyn. Da ni'n gofyn ar i ti wrando felly ein gweddiau, yn gweddiau cyhoeddus, yn gweddiau tawel ein calon hefyd. Am yn bod ni'n dod eto heddiw, yn yr unig enw sydd gynnon ni, yr unig enw sydd wedi roi ymhlith dynion. Trwy'r hwn yma'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Enw a heiddiant drud ac ardderchog iawn, ein harglwydd a'n gwaredwr anwyl ni, Iesu Grist. Yn ei enw ac mwyn ei enw, y gofynnwn hyn. Amen.
hemi nesaf ni yn weddi yn wir am yr ysbryd glân, tyrd ysbryd sanctaidd, rhod o wawr, datguddia, ddyfnion bethau Duw, eglurau ni'r enw mawr, a gwna'n heneidiau meirw yn fyw. Diolch. Rwan ta fel o'n i'n deud, dwi'n dymuno edrych ar yr geiriau yna, gwch chi droi, os oes gennych chi Feibl neu Testament Newydd efo chi, gwch chi droi atyn nhw os liciwch chi, ond y geiriau yna yn Efengyl Mathew yn y bregath ar y mynydd, y chweched benod, a'r 3 cymal yma, ail hannar mewn ffordd, gweddi'r arglwydd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, maddau ni ein dyledion fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac na carwai ni i brofedigaeth. Bosib iawn bod chi hefyd wedi cael yr profiad chwythig yna o gerad lawr stryd ym Mangor neu lle bynnag, a da chi'n gweld rwy'n da chi'n nabod, ddim di weld estalwm, yn dod i'ch cyfeiriad chi, a pethau llawn fysa groesi'r ffordd a'i osgoi nhw, felly da chi'n yn cyfarfod hefo nhw, ac a dweud, wel, helo, sut wyt ti, neis dy weld ti estalwm. A wedyn, be dwi ddeud nesa? Dwi'm yn cofio'r sgwrs dwytha ges i efo'r boi yma, felly fedra i ddim cydio'n hynny, a ti'n cofio chdi'n sôn tro dwytha, a mae'r ddau o'na chi yn stumped, mae'n ddiwch y Cymraeg crant, am beth sydd fod i gael i ddeud nesa. Dwch ni ddeud o chytuno hefo'n gilydd, ddylia hwnna ddim bod yn wir am yn perthynas ni hefo Duw. Dylia bod ni ddim mewn sefyllfa yn perthynas efo Duw, lle da ni ddim yn gwybod be i ddeud nesa. Dyma'r patrwm yma'r arglwydd Iesu Grist yn ei roi ar gyfer ei ddisgyblion, a mae yna sawl, ella nawn ni sylw wrth fynd ymlaen, mae yna sawl mwy nag awgrym, prawf yma, yn y patrwm, mae yna sawl prawf yma. Mae ar gyfer ei ddisgyblion, ar gyfer y Cristion y mae y patrwm yma. Ella bod ni'n rhoi y teitl anghywir, dyd y gwir, i'r hyn yda ni'n alw'n gweddi'r arglwydd. Nid gweddi'r arglwydd ydy mewn gwirionedd, ond gweddi'r Cristion. Y gweddi mae'r arglwydd Iesu Grist yn ei ddysgu i'r Cristion. Wan ta, bod ni'n canolbwyntio ar y geiriau, fel
fel dudodd Iesu Grist nhw gynta, dyma'r achlysur cynta, iddo fo osod y patrwm, ond os wnaethoch chi sylwi yn efengu lyg, pan mae o'n ailadrodd y patrwm, air am air i bob pwrpas, mae lyg yn deud wrthon ni bod Iesu Grist wedi deud, da chi'n cofio mae'r disgyblion yn gofyn, disg i ni weddio, a mae'n deud wrthyn nhw, gwrandwch ar hwn, mae'n deud wrthyn nhw, pan da chi'n gweddio, didwch, meddwl fo. Ynde? Didwch. Nid fel poli parot, os dim rhaid i ddeud o, ond dyma'r geiriau. Dyma'r geiriau. Os da chi'n debyg i mi, mae hwnna'n help, achos da ni hefyd ydan. Dwi'n crwydro wan wrth ddeud hyn, ond eich bod o'n bwysig. Da ni'n stryglo efo hwn. Dyma un o'r pethau mwyaf, un o'r brwydra mwyaf y mywyd y Cristion. O'ch chi faddau mi ddeud, eich mod i wedi ddeud o blaen, achos dwi wedi cyrraedd fel dwi'n deud blant, yr oed yna lle dwi'n ailadrodd o'n, a dwi'n gofio lle dwi wedi deud y beth yma. Sawl cynhadlau'r gweinidogion Cymraeg a Saesneg, ond y rhai Cymraeg dwi'n gofio yn y Bala wedi bod dros y blynyddoedd dwytha. Gweinidogion hŷn, rhain nhw wedi ymddeol yn ei dagra, yn cydnabod i'r gweddill ffôl ohona ni, os ydw i wedi methu'n rwla, dwi wedi methu'n fama, yn fy mywyd gweddi. Yn fy mywyd gweddi. Ac os di'n wir amdanyn nhw, mae o'n wir ac yn fwy gwir amdano nina. Da ni angen help. A mae Iesu Grist yn deud, pan da chi'n dod i weddio, didwch. Didwch. Ni jyst myfyrio, bod na le myfyrio, ni jyst hel meddylia, mae hwn yn digwydd mewn cyfarfodydd gweddi cyhoeddus hefyd, gweitha'r modd, pobl yn ramblo, yn lle bod ni'n gweddio, yn lle bod ni'n rhoi o mewn geiriau, ac yn trio hel meddylia, ac a trefn ar yn meddylia, meddai Iesu Grist, didwch. A mae'n bwysig i ni, a mae'n rhoi o mewn geiriau, a mae'n bwysig i ni sylwi ar y tri deisyddiad yma, amdano ni'n hunan. Mae'n dechrau, dydy, yn y patrwm, mae'n dechrau hefo Duw, ei enw, ei deyrnas, ei ewyllus, ond mae'r tri peth yma yn cwmpasu yn holl fywyd ni. Bara beunyddiol, maddeuant a cadw rhag profedigaeth. Mae'n bywyd ni gyd. Mae'n bywyd ni gyd yn y fan yna. Corff, enaid, ysbryd. Hwna'n brawf. Mae hwnna yn ddoi hun yn brawf. Mae patrwm ar gyfer y Cristion ydy hwn. Mae'r Cristion yn byw ar ddwy lefel. Mae'r angredadyn yn byw ar un lefel. Dim ond be mae weld, dim ond be mae o'n gallu synhwyro, dim ond hwnna sydd ganddo fo. Aniannol ydy'r gair yn y Testament Newydd. Yn y byd aniannol mae o'n byw. Mae'r Cristion yn byw yn y byd aniannol ac yn y byd ysbrydol. Mae'n gwybod ac yn credu ac yn sylweddoli, mae gynno fo enaid, a mae gynno fo fywyd yn ei enaid, a mae angen cynhaliaeth, ac mae angen cadw y bywyd hwnnw, y bywyd yna. Felly mae'n gweddio, maddau ni'n dyledion, yn enaid ni mae'r angen yna. Dwch ni fynd yn sydyn at y tri deisyddiad yma. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol. Ydych chi'n siomi eich a syni mae dyma beth sy'n dod gynta. Meddyliwch amdano fo. Mae'n cychwyn mor uchel dydy. Ein tad, hwn wyt yn y nefoedd. Mae'n atgoffa, mae'n deud wrthon ni, peth cyntaf ti fod i wneud ydy atgoffa am dy berthynas di hefo Duw. Mae hwn yn beth mawr yn y patrwm mae Iesu Grist yn ei osod. Dy berthynas di hefo Duw. Y Duw yma sydd yn y nefoedd, mae o'n dad i ti yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Mae gynno fo'i enw, sancteiddiau'r dy enw, mae gynno fo'i gymeriad, mae gynno fo'i deyrnas, mae o'n gweithio, mae o'n ymyrryd, mae o'n trefnu, mae gynno fo'i deyrnas, a mae gynno fo'i ewyllus.
Mae'r ewyllus yna weithiau'n amlwg, rhan fwyaf o'r amser, dydy o ddim. Mor guddiedig i ni. Ac eto, Duw ydy o, sydd yn gweithio. Mae'n dyrchafu Duw. Sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yna nef, felly ar y ddeiar hefyd. Be sy'n dod nesaf? Dyro i ni ein bara benyddiol. Plop, de. Yn ôl, back to earth, di hwnna. Yn ôl i'r ddeiar yma. A mae na o lia dair reswm da, pam bod hwn yn dod gynta. Hwn di'r cynta. Mae Iesu Grist yn nabod ni. Mae o'n hochor ni. Mae'n nabod ni. Mae'n gwybod beth di o i fod yma. A mae o'n gwybod beth sydd yn poeni ni. Fel y gwyddoch chi yn nes ymlaen yn y bregath ar y mynydd, mae'n dod yn ôl at y pwynt yma. Naw felwch, meddwl, am fwyd ac am y corff ac am ddillad. Gwyr eich tad nefol, mae'n gwybod fod arnoch chi eisiau y pethau hyn. Ac yn sydd, da ni'n gorfod gofyn, wel, pam bod hi'n gorfod gofyn ta? Yr atab, dyma'r berthynas. Dyma'r berthynas. Ac os dwi'n gweddio am rhywbeth, dwi'n gwybod ac yn credu mae Duw yn gwybod amdano fo yn barod, be dwi'n neud? Dwi'n meithrin ac yn atgyfnerthu y berthynas yna. Dwi'n dangos drwy hynny, dyma sydd yn bwysig i mi. Hefyd, nid y pethau wir ydw i'n gofyn amdanyn nhw, ond y berthynas dwi'n dod i ofyn amdanyn nhw. Ond yn ail, dyma'r ail reswm pam bo hwn yn dod gynta, dyma'n hangen cynta ni. Dyma'n hangen cynta ni. Yn hangen i fyw. Da chi'n gwybod be, da ni'n gallu mynd i gors, neu mae rai Cristnogion yn gallu mynd i gors ynglyn â'r pethau yma. Tydi'r corff ddim yn bwysig, meddyn nhw. Tydi y pethau yma sy'n perthyn i'r corff ac i'r byd yma, bwyd a dillad ac yn y blaen, di hynna ddim yn bwysig. Be sy'n bwysig ydy'r enaid. Yr enaid, y byd a'r bywyd ysbrydol, hwnna di'r peth pwysig. A mae yna rhyw gystadleuaeth yn gallu datblygu yn meddyliau ni os da ni'n dechrau gwrando ar y pethau yna, y ddwy agwedd yma i'n bywyd ni. Os dwi wedi dallt yn iawn, un o'r dylanwadau ar yr eglwys yn y ganrif gyntaf oedd be da ni'n alw'n gnosticiaid. Ac oedd y bobl yma i bob bwrpas. Gwybodaeth oedd y peth mawr iddyn nhw ac yn difrio yr hyn da ni weld, a'r hyn sy'n perthyn i'r byd yma. Ac oedd o'n ddylanwad cry ar Gristnogion yn ystod y ganrif gyntaf. A mae Ioan yn ei efengil yn atab, mae o'n rhaid rhyw sweipan, os da chi'n meindio fi ddweud o felly, i'r math yna o feddwl. Nid jyst yn yr efengil, ond yn yr epistola hefyd. Gewch chi chwilio amdanyn nhw yn eich amser eich hun. A pan mae'n dod i sgwennu'r efengil, y gair, a wneithbwyd yn gnawd, meddwl. Ac adrigodd yn ein plith ni. Ffolineb o'r mwyaf ydy meddwl nad os gan eich creawdwr chi a fi ddim gofal am yn anghenion corfforol ni. Mae Iesu Grist yn gorchymau ni ac yn gwahodd ni i ddod ar anghenion yna, beth bynnag ydyn nhw, a torsedd gras. Ac mae dyma'r peth cyntaf. Mae'n siŵr dylen ni ddweud na dwi'n mi fod i weddio am ennill y National Lottery. Mae nid dyna beth sydd gan Iesu Grist dan sylw yn y fan yma, ond yn hytrach anghenion sylfaenol bywyd, bara, bwyd, cartre, pres, i fyw a gwaith ac yn y blaen. Dim air y byd a'i berlau man. Mae Dafydd mewn nifer o'r salma yn dadla'r pwynt yma yn gry, pa mae o angen Duw mewn rhyw sefyllfa, pa mae o angen, pa mae fywyd o mewn peryg a pa mae o angen i amddiffyn. Mae o'n dadla hefo Duw a mae'n deud, o syrthiau i'r bedd arglwydd, pwy sy'n mynd i dy ganmol di? Os na i farw, pwy sydd yn mynd i dy ganmol di? A dyna pam bod y cais yma yn dod gyntaf. Ia, dy enw, ia, dy deyrnas, ia,
dewyllus, ond os ydw i yn mynd i fod ynglyn â'r pethau rhini o gwbl, mae rhaid i mi fyw. I orffan y pwynt, mae o hefyd wrth gwrs yn gydnabyddiaeth nad oes gynnon ni ddim hawl i fara beunyddiol. Dyna'r ysbryd wrth i ni ddod a gweddio a gofyn am hwn. Does gen i dwi di hen fforffedu unrhyw hawl, hyd yn oed i fendithion sylfaenol bywyd. Ac oherwydd hynny, dwi'n gyfan gwbl ddibynnol ar ras Duw yn gyffredinol. Mae'n bodolaeth ni, yn gysuro ni, yn hamser ni ar y ddaear yma, yn llaw Duw. A dyna pam, da ni'n cael yn gwahodd gan yr Arglwydd Iesu Grist i ofyn, dyroi ni ein bara benyddiol. Yr ail gais, maddau ni'n dyledion fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Dyma angen mawr eich enaid chi a fi, maddeuant. Angen mawr yn henaid ni ydy am faddeuant Duw. Illa bod o well esbonio ac a gwarad ar pwynt yma i ddechrau. Fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac illa bod ni'n gallu camddallt hwnna weithiau, dwi'n yn gwybod. Tydy maddeuant Duw ddim yn amodol wrth gwrs. Neu di faddau mi os ydw i'n madda i bobl eraill yn gyntaf. Bod ni'n gwneud rhyw deal hefo Duw yn y fan yna. Dwi di maddau iddyn nhw, felly mae rhaid i ti faddau mi. Da ni'n gallu dal Duw yn ddyledwr i ni mewn unrhyw ffordd nag yn y busnes maddeuant yn fwy na dim byd. Yn Efengil Mathew, Efengil Iesu Grist yn ôl Mathew, dwi'n trio deud hwnna wan, pawb yn dysgu bob dydd, a dwi'n trio dysgu fy hun i ddeud, i beidio deud Efengil Mathew, Efengil Iesu Grist yn ôl Mathew, penod 18, mae Iesu Grist, fel da chi'n cofio eich, yn dweud dameg, lle mae yna frenin neu deud sy'n sydyn, dwi'n cofio'r ffigyra yn union, ond lle mae yna frenin, da chi'n cofio, yn madda i rywun, ac yn madda dyled o 10,000 o bunna, ddydwn ni, i'r gwas yma. A mae'r gwas yn mynd allan a mae arna rywun arall, da chi'n cofio'r ddameg, mae arna rywun arall rhywbeth fel 10 punt iddo fo, rhywbeth llai o lawer. A mae o'n yn gwrthod maddau. Mae'n gwrthod maddau. Fel y maddeuwn innau i'n dyledion, i'r rhai sydd yn pechu yn herbyn ni, meddai Iesu Grist. A dyma'r pwynt. I'r gradda yr ydyn ni yn gwybod ac yn profi ac yn mwynhau maddeuant Duw i ni, ac yn gwybod fod y maddeuant hwnnw yn faddeuant mawr, mi fyddwn ni hefyd yn maddau i bobl eraill sydd wedi pechu yn herbyn ni. Chi'n gweld be mae Iesu Grist yn dweud yn y fan yma? Mae be dwi'n wybod ac yn gredu am yr Arglwydd Iesu Grist, am y gwaredwr, ar hyn mae o wedi wneud drostan ni ac yn lle ni ac mwyn ni, ac wedi maddau y cwbl i mi oherwydd hynny ac ar sail hynny. Mae be dwi'n wybod am hynny ac yn brofi o hynny yn mynd i gael ei adlewyrchu yn y ffordd dwi'n delio hefo pobl eraill. Ydw i'n barod i faddau iddyn nhw? Wel, be mae hwnna'n ddeud ydy, be dwi'n wybod am yr Efengil, be dwi'n wybod am yr gras mawr yma, y drigaredd fawr yma, y gost enfawr yma, yr aeth y gwaredwr iddi i fynd i'r groes o bob man, o'i wirfodd, fel bod na faddeuant i mi. Mae hwnna, be dwi'n wybod am hwnna, yn cael ei adlewyrchu yn y ffordd ydw i'n delio ac yn siarad ac yn ymagweddu at bobl eraill. Mae'n beth mawr, dydy.
i wrthod madda. Ar sail gair Duw, da ni'n gallu deud peth fel hyn. Un ai dyda ni ddim rioed wedi gwybod am faddeuant Duw, neu o leia ar y lleia bod yn golwg ni ar y maddeuant hwnnw wedi cael ei golli, pan yda ni yn gwrthod madd. Na i ddeud o fel hyn, mwyn Duw, dwi'n defnyddio yng Ngeiria'n ofalus, mwyn Duw, da ni fod i garu'n gilydd. Da ni fod i ofalu am yn gilydd. Da ni fod i barchu ein gilydd. A mae hwnna'n cynnwys maddau. Maddau ni ein dyledion. Mae iawn elo fo yn perthynas hefo Duw. Mae gan y Cristion berthynas efo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dyma beth yw Cristion. Dyma beth yw'r diffiniad yn y Testament Newydd o beth yw Cristion. Mae gynno fo berthynas efo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Dwi'n dal i sôn am y maddeuant yma, maddau ni ein dyledion. A da ni'n gorfod gofyn, da ni'n cymryd, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, dwi fod i weddio'r weddi yma, bob dydd. Felly, maddau ni ein dyledion, bob dydd. Bob dydd. Mae gan y Cristion berthynas efo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist ar o leia 2 lefel. Y lefel gyntaf, dwi eisiau chi feddwl amdano fo, di'r lefel, beth sy'n ni'n gallu alw'n lefel gyfreithiol. Dyma sail yn perthynas ni wan, hefo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Y gwastad cyntaf ydy y gwastad cyfreithiol. Be mae hwnna'n olygu, medda chi? Wel, pan dwi'n credu bod yr arglwydd Iesu Grist wedi cymryd arno ei hun fy mhechod i, a mae fy unig obaith i ydy mod i'n rhoi fy ffydd yn y gwaredwr hwnnw. Be sy'n digwydd? Mae Duw ei hun ar gyfru y ffydd yna, mae o'n roi i ni, ond mae Duw ei hun yn cyfru cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist i mi. Mae o'n cymryd, neu pan dwi'n gweld i fod o wedi cymryd arno ei hun, fy mhechod i, bod ymhechod i'n cael ei gyfru iddo fo, mae gyfiawnder o yn cael ei gyfru i mi, a mae'r berthynas yn dod i fod. Cyfiawnhau ydy'r gair yn y Testament Newydd, a cwital ydy'r gair yn y Saesneg. Mae o'n dod o fyd y gyfraith, dyna pam da ni'n galw hwn yn lefel gyfreithiol. Mae'n dod o fyd y gyfraith. Gwrandwch ar y geiriau yma yn Rhufeiniaid benod 4. I'r neb nid yw yn gweithio, yr apostol Paul bia'r geiriau, i'r neb nid yw yn gweithio, am ei achawdwriaeth, trio plesio Duw yn y nerth yn hunan, mae hwnna'n feddwl, ond sy'n credu, Rhufeiniaid 4:5, ond sy'n credu yn yr hwn sy'n cyfiawnhau yr aniwiol, ei ffydd ef a gyfrifir iddo yn gyfiawnder. A dyma'r negas, da ni'n sôn am y berthynas. Sut mae'r berthynas yma yn dod i fod, a sut mae'n cael ei chynnal. Mae'n cael ei chynnal oherwydd nad ydy Duw ar y lefel yna ddim yn torri ei air. Pan da ni'n meddwl am yn perthynas hefo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist ar y gwastad cyfreithiol, da ni'n gallu deud, di hwnna ddim yn newid. Mae Duw yn cadw ei air. Diolch yn mynd yn ôl ar ei air. Mae hwnna yn mynd i sefyll i dragwyddoldeb. Ond mae'r Cristion hefyd mewn perthynas hefo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist ar wastad neu lefel arall. Be allan ni alw'n lefel bywydol. Mae'n byw o ddydd i ddydd, o awr i awr, ar yr Efengil, ar yr arglwydd Iesu Grist, ar y gwaredwr. Dyna pam, da chi'n gwybod, mae'r arglwydd Iesu Grist yn Efengil Ioan, Efengil Iesu Grist yn ôl Ioan. Dyna pam bod Iesu Grist yn sôn amdano ei hun fel y winwydden, y wir winwydden, a ninnau yn ddoef yn y winwydden, ninnau yn ganghennau. Mae'r canghennau yn dibynnu am y maeth o'r winwydden mwyn medru bod yn sownd wrth y goeden. Darllenwch y penodau yna
yn Efengyl Iesu Grist yn ôl Iwan, penod 15 yn arbennig. Y gair mae Iesu Grist yn ddefnyddio yn fanna yn gyson ydy aros. Pwy bynnag sydd yn aros yno I, medda fo. Mae'n mwynhad ni o'r berthynas ryfeddol yma yn dibynnu. Dwi'n gorffan efo deud hyn ar y pwynt yma. Mae'n mwynhad ni, mae'n sefyll yn gyfreithiol, diolch yn mynd I newid. Unwaith da ni wedi credu, da ni'n ddiogel. Dwch ni gydion hwnna bore yma, bawb ohono ni. Os oes gynnon ni ffydd yn y gwaredwr, da ni'n ddiogel. Ond mae'n mwynhad ni o'r berthynas yn dibynnu, fel dudodd hen Jarff o Biwritan, ar gadw cyfrifon byr hefo Duw. Cadw cyfrifon byr hefo Duw. Peidio gadael I bechod, a maddiwch y Gymraeg crand eto, ffestro yn calon ni nag yn bywyd ni. Dod bob dydd I ofyn, maddau I mi fy nyledion, fel y maddau finnau I fy nyledwyr. A dyma'r trydydd gair yn sydyn, y trydydd cymal, nac arwain I brofedigaeth. Dyma fywyd y Cristion wan, o ddydd I ddydd, a'n rhodiad ysbrydol ni. Mae jyst yn yna, sgoffa ni dydy, da ni mewn brwydr, da ni mewn rhyfel. Mae'n bywyd ni yn faes y gad, mewn ffordd ysbrydol. Wrth gwrs, mae yna bethau i'w mwynhau a'i gwerthfawrogi yn y byd yma. Dyma'r rhoddion yma Duw wedi rhoi ni, cyfrifwch nhw bore yma. Yr holl fendithion yna mae Duw wedi rhoi I ni. Mae nhw yma a wedi rhoi i'w mwynhau a'i gwerthfawrogi. Ond mae yna bethau eraill i'w hosgoi nhw, fel y pla. Mae yna elyn. Mae yna brofion. Mae yna brofedigaethau. Mae'r Saeson wedi cael hwn yn wrong eto, dwi'n falch o dweud. Fydre'n beidio. Sgyn i'n digon o ddeithineb yma, mae gael ngheg. Mae'r Saeson wedi cael yn wrong y fama eto. Lead us not into temptation. Dim temtio sydd gan y gwaredwr yn y fan yma. Profedigaeth. Profedigaethau. A'r prawf, wrth gwrs, be di'r prawf? Be di'r brofedigaeth? Y prawf ydy'r prawf ar yn perthynas ni hefo Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Mae hwn yn cael ei brofi. Da ni'n byw mewn byd sy'n mynd I brofi, testio, rhoi prawf ar yn ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Os oes gynnwch chi Feibl a Testament Newydd, dwi'n mynd I ofyn I chi droi. Sori, dwi'n ama byddai yn mynd dros fy amser bore yma, ond dwi eisiau chi weld y geiriau yma. Cyntaf Pedr penod 3. A na I ddarllen nhw eto yn cyfeithiau William Morgan. Sori, dwi wedi cael y cyfeiriad yna. Penod gyntaf ydi o. Na'i'n just darllen nhw'n sydyn. Cyntaf Pedr, penod 1, adnod 3. Bendigedig, mae werth cael y geiriau yma. Bendigedig fyddo Duw a Thad i'n harglwydd Iesu Grist, yr hwn yn ôl ei fawr drigaredd, sbiwch, a'n had genhedlo ni I obaith bywiol trwy atgyfodiad Iesu Grist o ddiwrth y meirw. I etifeddiaeth anllygredig, dihalogedig, ddiflanedig yng nghadw yn y nefoedd I chi. Be mae ddeud? Yr union beth o'n i'n trio ddeud, ond bod Pedr yn ddeud o lot gwell. Da chi'n saff, da chi'n ddiogel. Yr rhai trwy allu Duw ydych gadwedig trwy ffydd I achawdwriaeth, parod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Yn yr hyn, yr ydych yn mawr lawenhau, yr Efengyl. Yn yr hyn, yn yr iachawdwriaeth, yr ydych yn mawr lawenhau. Rwan ta, eich bod ychydig yr awr hon os rai Duw mewn tristwch trwy amryw brofedigaethau. Ac os dwi'n deall digon o'r oeg yn gywir, dwi'n deall amryw yn fanna yn golygu beth sa'n ni'n alw'n Saesneg yn multicoloured. Amryw fathau o brofedigaethau. Sbiwch ar hwn, fel y caffer prawf
neu profiad ydy o'n fama, dwi'n trio gwella'r gyfeithiad William Morgan wrth fynd ymlaen. Fel y caffer prawf neu profiad eich ffydd chi, yr hwn sydd fwy gwerthfawr na'r aur colladwy, mae'n cael ei brofi trwy dan mawl ac anrhyder ac ogoniant yn ymddangosiad Iesu Grist. Yr hwn nas gwelsoch yr ydych yn ei garu, yn yr hwn heb fod yr awron yn ei weled, ond yn credu yr ydych yn mawr lawenhau, a llawenydd anrhyddadwy ac ogoneddus yn derbyn diwedd eich fydd, sef iachawdwriaeth eich eneidiau. Be mae Seimon Peter yn dweud wrth y bobl yma, mae o'n sgwennu atyn nhw, ydy, mae yna brawf yn mynd i fod ar eich ffydd chi. Mae yna brawf fel y caffer profiad eich ffydd chi. Mae o'n well yn y cyfeithiad diwygedig dwi'n cydnabod. Fel bod dilysrwydd eich ffydd chi yn dod i'r golwg. Fel mae'r sorod dyna'r darlun, fel mae'r sorod yn cael ei losgi a'r aer yn dod i'r wyneb, da chi'n gyfarwydd efo'r darlun, ac yn sgleinio, dyna be mae Duw yn wneud. Mae o'n rhoi prawf ar ddilysrwydd eich ffydd chi. Nid yn testio, ond yn dod â fo i'r golwg, eich ffydd chi. Mae hwnna'n ofnadwy o bwysig i ni yn y byd yma, sydd yn gallu bod yn amrywiol yn ei brofedigaethau. Gwrandwch, be mae'n dweud wrthon ni? Mae gan Dduw ei fwriadau. Di hwn ddim jyst yn digwydd, wyddys di. Nid ar ddamwain mae'r pethau anodd yma'n digwydd, mae gan Dduw ei fwriadau. Ond mae o'n dal yn bwysig i ni weddio nac arwain i brofedigaeth. Pam meddach chi? Oherwydd bod ni mor wan. Dio ddim yn ddamwain o gwbl. Mae Seimon Peter sydd yn deud wrth ryw Gristnogion, mae gan Dduw ei fwriadau, ond mae yna brawf profion ar yn ffydd ni. Da chi'n cofio, Iesu Grist yng ngardd Getsemane mewn gwewyr enaid hyd angau. Yn gofyn i 3 o'i ffrindiau, dwch hefo fi i weddio hefo fi. A maen nhw'n methu dydyn. Maen nhw'n cwmpo i gysgu. A mae'n deud wrthyn nhw, yn y fan yna, gwyliwch, meddwl, fan yma'r geiriau yna, gwyliwch a gweddiwch, Mathew 26, nad eloch i brofedigaeth. A mi eithon nhw, y 3 yn nhw, Seimon Peter yn ei plith nhw, i brofedigaeth. Ac i brofedigaeth ddechrynllyd yn ei hanes o. Cwmpo mor isel nes i fod o'n cyrraedd y pwynt i fod o'n gwadu i waredwr a'i gyfaill gorau. O sy'n deud. Mae gan Dduw ei fwriadau yn y profedigaethau yma. A'i fwriadau fod i bod yn ffydd ni yn cael ei ddilysu. Yr ysbryd yn wir sydd mor barod, ond y cnawd hefyd yn gallu bod mor wan. Nac arwain i brofedigaeth oherwydd yn gwendid. Mae'r sawl sy'n tybio i fod o'n gallu sefyll mewn berig. Mae o i fod i wylio fwy na neb, neu hi i wylio'n fwy na neb, rhag iddo fo syrthio. Da ni yn cael yn sicrhau yng ngair Duw, bod Duw ddim yn profi ni tu hwnt i'n gallu, ond ynghyd â'r prawf yn rhoi y gallu hefyd i ymddwyn. Mae'r pethau yma mor bwysig yn y bywyd ysbrydol, yn perthynas ni hefo'r arglwydd Iesu Grist. Dwi'n meddwl am yr apostol Paul yn deud beth fel hyn, a mae pobl yn cam ddeall hwn ac yn ei gam esbonio fo'n echrydus hefyd. Yr wyf yn gallu pob peth trwy Grist, medda fo, yr hwn sydd yn fy nerthu. Ond mae lot o bobl yn stopio ar ôl y geiriau cyntaf. Yr wyf yn gallu pob peth. Dach chi'n meddwl beth mae'r apostol yn dweud y fan asbiwch ar y gyd-destun a chwiliwch amdanyn nhw dros tra fyddwch chi'n disgwyl i'ch cinio fod yn barod. Dwi'n yn gallu gwneud dim byd ohona fi fy hun. Dyna beth mae'n dweud. Yr wyf yn gallu pob peth trwy Grist, medda fo. Dwi ddim yn gallu wneud o ohono fi fy hun.
Fel dwi'n deud, mae'r pethau yma mor bwysig yn y bywyd ysbrydol. Mae'n cadw ni wir rhag bod yn hunan hyderus. Mae Cristion hunan hyderus yn contradiction in terms. A mi ddeudaeth chi pam, mae hunan hyder yn arwain, gwrandwch beth mor beryglus ydy o. Mae hunan hyder yn arwain at hunan ddigonedd, hunan fodlonrwydd, hunan edmygedd a hunan gariad. Mae'n llwybr peryglus unwaith da ni'n dechrau teimlo yn hyderus yno ni'n hunan. Mae'n llwybr peryglus. Yr wyf yn gallu pob peth yn dw sut trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerthu. Wrth i ni ddod a'n anghenion, corfforol, eneidiol, am bywydau yn gyffredinol o ddydd i ddydd. Sbiwch sydd ni'n cael gorffan. Canys eiddo ti yw y deyrnas. A'r nerth i'w llwyddo hi. A'r gogoniant hefyd, pa mae hi yn llwyddo. Dyma'r ffordd i orffan gweddio, sôn am batrwm Iesu Grist, dwi'n ôl yn fanna. Dyma'r ffordd i orffan gweddio, dod yn ôl i fanna. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd? Ie. Sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dywyllus. Amen. Wedyn yn anghenion yn hunan, ond dod yn ôl i fama. Canys. Dwi'n gallu gofyn am y pethau yma o ddydd i ddydd, canys eiddo ti yw y deyrnas. Y nerth i'w llwyddo hi, y deyrnas yma sydd oddi mewn, y nerth i'w llwyddo hi, a'r gogoniant pa mae hi yn llwyddo. Mwyn ei enw. Amen. Mi ganwn ni yn hemyn ola. Dwi'n sôn lot am yn plentyndod bore yma. Dwi'n cofio'r emyn yma o fy plentyndod oddi yn y llaw lyfr moliant, llyfr emyna'r bedyddwyr. Ac mae hi wedi ymddangos yn canuo'n ffydd, ond chydig iawn o ganu, dwi'n meddwl, pa mor gyfarwydd ydych chi efo'i. Ond mae'n emyn ardderchog, arglwydd, dysg i mi weddio. A sbiwch ar hwn, priod waith, penaf waith. Dach chi'n gyfarwydd ei? Priod waith, penaf waith, cyntaf gwaith, pob diwiol yw. Treulio nyddiau oll i'th geisio, a mawrygu denw gyw. Dedwydd ydyw, a ddisgwylio wrth i ti. Ganon ni'r 3 pennill. Diolch Fion. Sori, siarad rhy hir. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân,
a fod o gyda ni oll. Amen.